Morning teenager. Nde nkhani yathu ya lero ikutitengera ku United Kingdom. Timapita ku UK ndiye inu tagwirani chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Janet Fordham. Mu chaka cha 2023 anali ndi zaka 69. Janet anapezeka kuti anali pa banja, amagwira ntchito yake, anali ngati housekeeper, koma ngakhala anali housekeeper anali ndi ngati chuma cha muntundu chosiyiridwa. Anali ndi nyumba ya mtengo wapatali, anali ndi zinthu zonena kuti za mu family zoti zodalirika, koma amuna ake anamwalira nde anakhala widow. Janet anali ndi mwana wa mmuna oti wankulu okwatiranso payekha. Nde mu 2017 Janet anali lonely kwambiri. Ali lonely, anapanga decide kuti apite online akaone ngati angapeze chikondi pamenepo. Nde anayamba kuyankhula ndi bambo wina. Bamboyo amanena kuti ali Mwame ndi Lieutenant Mwame. One oti wasala pang'ono kupanga ritaya, afuna kuti akapanga ritaya atani akakhazikike. Nde anayamba kumacheza naye pakana Janet anagwa mchikondi. Bambo uja anamuza ineyo ndikukwatira, ndikangotuluka Mwame muno ndikapanga ritaya, I think tigule nyumba, pali zinthu zambiri zoti tipange. Ndi bambo yananena kuti kwawo kwenikweni ndikugana ngakhale anali British citizen. Nde Janet anali osangalala kwambiri, analatenga nthawi asana amve chikondi chomwe amachimva nthawi imeneyo. Nde bambo uja anamuza Janet kuti muziwa ndikupanga business yake, ndili ndi golide, ndili ma gold bars ku Ghana. Ndifuna kuti ndasunthe ndachotse ku Ghana kuja ndibwerese ku UK. Ndikamapanga ritaya tigule nyumba, tiyambe business yogulitsa golide. Janet anali excited kwambiri. Ndananena koma ndalama zanga ku banki kaya zatani undithandize kunena kuti ndisunthe golide uja kuchotsa ku Ghana kubweretsa ku UK. Janet kumva ali palibe vuto, anthu tikufuna tipange moyo ulimodzi. Janet analasana kumane naye bamboyu oloka modzi, anali mutola amangocheza naye online, amamuza zinthu zoti mtima wake umakondwa kwa basi zokoma. Janet anamutumizira bambo uja ndalama, anakhala amutumizira pang'ono mpaka anafika pompasa 200,000 pounds ndalama zonse zomwe anakhala kumpasa. Abale yake, mwana wake anazindikira kuti china chake sichili right. Kunena kuti kodi munthu mukuti mukucheza naye, mukuti mukukwatira naye ndi ndani? Ndi atafotokoza kuti iye ndi wakugana ali Mwame, mudakumana naye ali ayi. Awuza kuti akufuna kuberani ndi anthu okuba amene usakhale mukumpasa ndalama. Iye uja nkuzazindikira kuti nkumuza munthu uja kuti eti mwana wanga akunena kuti mukhoza kukhala anthu okuba. Atangotero akaunti ya munthu uja inasowa. Janet osamvetsetsa pompo ndalama yake 200,000 inatani inapita. Pamene abale yake aja amazindikira mwana wake kuti wadyesa 200,000. Nde mwana wake ndi mkazi wake anapanga ripoti ku polisi kunena kuti amayi ake apangidwa target ndi anthu okuba. Nda polisi anapanga woni kunena kuti ngati apanga choncho abweranso sukuti zathayi. Nda anachita woni a Janet aja kuti izi musamalitse, anthu akangodziwa kunena kuti ndinu ophweka kukuberani amangobwerabe. Iwo aja ayi pasi zatha. Koma anasweka mtima kwambiri Janet kunena kuti nangasi basi chikondi chatha, palibe amene akumuza zabwino. Janet anapanga decide zoti apiteso online, anabwereranso online kusaka chikondi. Sipanatenge nthawi anapeza kuti patulukira bambo winanso wayamba kutani kuyankhulana naye kucheza pamene paja. Bamboyo nayenso anali wakugana, koma sanali yemwe uja ayi akuti uyuyu analomvetsetsa. Janet anamfotokozera kuti wina anampangapo chipongwe, iye anati ine sindingapange chipongwe, ine ndifuna banja. Koma ndamamuza zokoma zonona Janet in love munthu uja amafunika ndalama. Nde mwana wake anayamba panga monitor kuti kodi amayi mukutani musakhale muchezanso ndi munthu wina. Nde anayamba kumabisa kuti makuti anayenda kuti ndikucheza ndi munthu koma sizingati zomwe zijayi. Nthawi mwa amazazindikira mwana wake uja a Janet aperedwa 150,000. Munthu uja wasowa. A Janet apolisi anabwera nkuzawo chita visit kunena kuti you know what, inuyo mukupangidwa target. Anthu amapasana ma details kuti pali mayi uyu ma details ake awa, uyu ndi ophweka kumudyera. Ena amakhala munthu wake yemwe wangosinthano account nangasi wakudziwani ndi wakudziwa zomwe mmakonda kumva. Anamuyankhula kutani kumpanga check kuti kapena mwina mutu mwake mu psychologically mulivuto. Ayi ndithu a Janet anali mwino iwo amangofuna chikondi. Ndi apolisi palibe chimene akanachita kupatula kumulangiza mwana wawo. Bankiso inampanga woni kuti izi sipanatenge nthawi a Janet anagwaso mchikondi online ndi mamunanso winanso wakugana. A Janet anagulitsa family home
kufunsa kuti chomwe mugulitsira family home ndi chani. Iye ayi ndimafuna kupanga ma investments, ndimafuna kutani, kena kuyamba kukongola ndalama, kena ku banki inapanga freeze kunena kuti amayi awa akungotenga ndalama zikupita kuti. Pamene anthu amazazindikira kuti aperekaso ndalama aso anagwa mchikondi, munthu amauza zokoma kwa basa amatadza akwatira. Koma banki sikanatha kumblokeratu. Munthu anafika potenga zingongole, kufika polowa mu pension yake, kuyamba kutenga pension, kuyamba kutenga ndalama zonena kuti in total analuza 1.3 million pounds. Autumizira azibambo kugana akuti chikondi. Nde anazisiya kunena kuti sataniso sabwerezanso. Atakhala analandirano message kuchoka kwa munthu wina kuti samamuziwa. Message kuchokera kugana. Nzibambo wina dzina lake Coffee. Yeye kuti a Coffee ndinu ndani? A Coffee nkudzifotokoza kuti ndine doctor, ndine medical doctor, koma part time ndimanthandiza mbale wanga amagwira ntchito mu shop yochita repair mafoni. Ndimachita repair phone, ndapeza ma message ena ake mu phone yoti ili kugana kuno munthu anagulitsa, koma ndapeza ma numbers yako kunena kuti zosonyezera munthu anakuberani ndalama. Iye adizoona munthu anandibera ndalama ya ineyo ndikoza kuthandiza nokumpanga trace munthu uyu. Chifukwa phone iyi anagulitsa kunoko tikoza kumpeza kunena kuti atani akubwezereni ndalama. A Janet tu mtima kusangalala kuti ndapeza munthu oti atani andithandiza kubweza ndalama. Munthu uja nkumapitiriza pe mumpanga message Janet uja kumayankha. Kena anthu amba kucheza kena kwa atamba chibwezi pa phone pompacha. Munthu uja ineyo koma Janet ndifuna ndikukwatireni. Janet ineso ndofuna banja. Basi tu chezani pamene paja zabemba mpaka anauza so abale yake kuti ndapeza mamuna dzina lake Coffee ndi doctor kugana. Uyuyu akuti sukuti afuna ndibera, uyu afuna ndithandiza kugwira anthu amene andibera anja. Nde ndikupita konko, akuti ndipite tikapange ukwati. So kubayi afuna kuti ndipite konko. Mwana wake anayesera kupita ku polisi, kuyesera kutani. Amayiwa apolisi inu anthu akuvulazani. Amayi acha hayi uyu ndi munthu weni kuti ali willing kupa kwawo chani ndikunyamuka ndithu anagula tiketi ndikupita. Nde munthu wankulu sunga mudani sunga muletsa. Anthu okay poti a Coffee umukuti ndi munthu weni pitani. A Janet ananyamuka ndi ndalama iliyonse mwana atsala nayo anapita kutiko Ghana. Anakumana naye di Coffee. Adawapatsaso a Coffee ndalama zomwana atsala nazo. Koma mu 2023 ndi nthawi mwana apita mu February 2023 kunatuluka uthenga unena kuti Janet wamwalira ku Ghana. Wamwalira njana akuti yaya anali mgalimoto ndi Coffee atamapita kukaonekera ku family yako a Coffee wachita ngozi munjira. Nde sanavale seat belt wamwalira ndani Janet yekayo. Apolisi anapanga investigate anapanga conclude kuti basi wamwalira pa ngozi nangatita. A Coffee anapita ku court anawamanga kwa zenga mulandu unena kuti ati dangerous driving, anapangidwa fine ndalama. Basi nkhani inatha. Maliro anabwera ku UK, abale awo nangadzi ticha analuza ndalama zake zonse kupita kumeneko kukamwalira. Basi bwererako zomvetsa chisoni kwambiri. Nde nkhaniyo yakhala ikuchita no circulate kwambiri masiku awawa nditi wiki iyi chifukwa choti inali ku coroner's court amachita so examine kuti chomwe chinachitika nchani. Koma chomwe aona nchonena kuti munthu uyu anapanga ma decision ake yekha, palibe wina aliyesa amene akanatha chifukwa banki inalowerera, apolisi, mwana wake, mpongozi wake aliyesa anayesera, koma Janet anafunisisa chikondi. Imene ndi nkhani ya Janet Fordham ku UK. Zikomo kwambiri.